Haimena je kelum da, zai namai gu videos ge ze, ndaigum ze, nangnui ne kaneube luigum ze, YouTube channel let ra mei kacheube lam ge ze, i ne nangnui haimena suage geteilia gu lei. Nangnui YouTube channel let ra hangge ze nangnui gu Gmail, Google gu account bam ra hangge nang gu lei railangbe ge. Dezaine aige nangnui YouTube gu application open tew ra da. YouTube gu application open tew lu dezaine aige, pehia ge U bambe ge ngi mai dezaine aige, nang gu create channel, create channel kacheube ngi mai ra ni apau chigene. Aige create channel ge ngi mai dezaine, aige name, aige nang gu channel zi ra da. Nang gu channel zi dau da na save tew du. Save tew dezaine nang gu handle ge, aige nang ne nang gu handle name ze ra nei nibe ra da. Ra lu ze aige chu save tew da ni. Save tew lu chang dezaine profile picture hangge, aige nang ne photo, aige ne select tew da ni photo ndaibe photo image kacheube ze. Example gene i apau photo ne ka da. Pau photo ne ka na aige che lu ze ai pe kangge bambe ni save profile picture. Save profile picture kacheube ngi mai lu. Dezaine aila pe kanglang ge create channel cheube ni create channel cheube ge nzaibe gu create channel cheube ge che ngi mai ra de ni. Ni mai ni bechâng dezaine nang gu channel ze create successful da. Nang gu channel ze ngka create tew lui da. Create tew lui da ze nang video upload tew ra hangge aige home ge plus icon bam ge ngi mai ni. Ni mai dezaine, aige nang short gu video upload tew ku mei, live tew ku mei, cheube ge aige video. Tew ra na video ngi mai dezaine. Ai video ge ki teiliau ni, video teiliabe ge, video teiliabe ge upload tew ra hangge video select tew ni. Ai video select tew lui dezaine, aige title, title ge nang kau gu video hangge kateleu ku mei kacheube ze. Aige title ra da, title e, some, example, evening news. Ra lu dezaine aige description ge nang ne, kau ra nei mi, kau ra nei mi cheube ze. Ra ra da, description ge. Ra lui dezaine aige nang direct public tew ra ku na, public ge ngi mai ra, public tew mak ku, kagene edit tew lu dezaine video ze public tew gu lei dezaine, unlisted ge kai da mak lei na public ge ngi mai dezaine. Nang video kai kaibe lu ge, public tat tu da, haimena ngau du da. Ne aige, nang gu thumbnail, video gu thumbnail. Ziemmena ramme ngau ra hangge aige pencil mi tew bamme ge ni mai ra da. Ni mai dezaine aige nang gu verified your account. Verified your account cheube pe ku ni. Verified ge ngi mai dezaine phone number kai nang gu phone number ze. Nang gu phone number kai dezaine text me, a ngim ra mi, call me kai ra mi, text me ni mai da nang. Text me ngi mai dezaine aige code wang gu ni, peireige ne ka wang la ni 914171. Nang gu phone number verified tibe chang dezaine aipau pencil icon ge ni mai ra da. Pencil icon ge ni mai dezaine, aige nang daipau, photo ne thumbnail kai mi kacheube teilia gu nang gu videos ge photo ramme patbe gene thumbnails kai mi nune helei ra lau di na, aige change ni mai ra de lei ni, helei ra hangge. Aige ni mai dezaine, photo ramme teilia gu kane, nang ne ndaipeu gene thumbnail kai ra mi kacheube ze aigene kelang lu ze kai ra da, pau chang zene aige done ni mai lu ze save ni mai ra de lei, save ni mai dezaine YouTube channel letbe gene chu ze video upload tewbe ria kechangbe gu a aigene lui gai de lei. Zaine nang YouTube channel tei ra hangge kenu ge rangbe luigum ze YouTube gu application bambe runne du dau lak lei kagene nang gu videos ramme edit tew helei ra hangge nang gu ziemmena ndaiki pi chang di mei, subscribers ndaiki la mei kacheube pi ra hangge ze nang YT Studio Play Store gene download tew ra hangge nang gu lei. Namai gu topics za YouTube channel letbe gene chu ze videos upload tewbe ria runne lei kagene nangnui railangbe ge ze a 1000 changkat subscribers nangnui ngau rai le ra hangge nang gu, zaine nang gu channel monetize ra hangge ze 1000 subscribers benai 4K watch hours time nang gu lei, kunta kakriak ziemmename piebe chang medai nang gu lei, chipau chang dezaine nang gu channel ze monetize kau lei. Chipau changge du misongga ze tatkeu ra hangge zai ketei ra hangge lamui rei lei. Zai nangnui gu 1000 subscribers chang dibe chang zaine 4K watch hour chang dibe chang dezaine aipaube process za tando dai ra de lei. Katau kanangba comment section gene comment tew gai lau. Tuada pi gai nime leine ze.